No, concentra't. Molta Sort. seniors. Que... Jugueu Molt. bé. Cul a baix i bones recepcions. A l'hora del bloqueig, sobretot les mans ben dures. Dale, senyor. Dale, chato. Molta força. Sabadell. Lluitant cada bola fins al final, aconseguirem el gran regal. Molta sort, senyors. Mucha suerte, que ganas pases. Vull ser com tu. Jo també. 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 Yo no. Chicos, esto está chupado. Venga, ya. Volver a casa rápido, ¿eh? Mucha suerte. Bueno, a la chica, a los chicos no, pero se vengan a las dos veces que nos hemos enfrentado. No me interesa, ¿sí? Suerte, chicos, chicas, a disfrutar la experiencia. Va, molta sort, club. El club sí serà la Superliga. Molta sort, nois i noies. A guanyar. A per totes. ¡Forza, señor! ¡Forza, señor! Nuestro primer paso es el espejo de vuestro triunfo. Vamos, Camila, tus chicas te apoyamos. Vosotros y vosotras podéis. Molta sort a tots i a totes. Esperem que us vagi molt bé. Molts ànims i molta sort. Molta sort, Sabadell! I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. I've been thinking of our future cause I'll never see those days. I don't know why this has happened, but I probably deserve it. I tried to do my best, but you know that I'm not perfect. I've been praying for forgiveness, you've been praying for my health. When I leave this earth, hoping you'll find someone else. Cause yeah, we still young, there's so much we haven't done. Getting married, start a family.